Rhif yr emyn 228. Dad. Digariad yn glir ddisgleiria. Trech na'r twyllwch yn glir ddisgleiria. Iesu goleuni'r byd cofia ninau. Ti yw gwir a rhyddhau o'n cadwynau. Bris clywyn cri, goleia ni. A'r disglair Duw, dyrodolau Gymru heddiw. Tyr dosbarn rhod y dan i ni. Rhed afon gras, teina gariad ar draws y gwledydd. Dyrod y air a goleuni a fydd. Rhif yr emyn 228. A mae'r darlleniad yn dod o'r 11:10 o'r llythyr at yr Hebreaidd. Ffydd yn wir yw sail y pethau rydys yn ei gobeithio, a sicrwydd y pethau nid ydys yn ei gweled. Obligid trwyddi hi y cafodd yr heniriaid air da. Wrth ffydd rydym yn deall wneithir y bydoedd trwy air Duw, yn gymaint nad o bethau gweledig y gwnaed y pethau a welir.
Trwy ffydd roffrymodd Abel I Dduw a berth rhagorach na Chain. Trwy'r hon y cafodd ei fe dystiolaeth ei fod yn gyfiawn. Gan I Dduw ddwy'n tystiolaeth i'w roddio nef. A thrwyddi hi, y mae e fe wedi marw yn llefaru eto. Trwy ffydd y symudwyd Enoc fel na welai farwolaeth, ac ni chaid ef am darfod I Dduw ei symud ef. Canis cyn ei symud, e fe a gawsau dystiolaeth, darfod iddo ryngu bodd Duw. Aeth yr heb ffydd, amhosibl i'w rhyngu ei fodd ef, o ble gyd rhaid yw i'r neb sydd yn dyfod at Dduw, gredu ei fod ef, a'i fod yn wobrwywr I rhai sydd yn ei geisio ef. Trwy ffydd, Noa wedi ei rybuddio gan Dduw am y pethau nis gwelsid eto, gyda pharchedig ofn a ddarparodd arch I achub ei di. Trwy'r hon y condemniodd fe y byd, ac ymneithbwyd yn etifedd y cyfiawnder sydd o ffydd. Trwy ffydd Abraham pan ei galwyd a'i fyddhaodd, gafnyned i'r man yr oedd fe i'w dderbyn yn etifeddiaeth, ac aeth allan, heb wybod I ba le roedd yn myned. Trwy ffydd yr ymdeithiodd fe yn hir yr addewid, megis mewn tir dieithr, gan drigo mewn lluestau gyda Isaac a Jacob, cyd etibeddion o'r un addewid. Canis disgwyl yr ydoedd am ddinas ac iddi sylfaeni, saer ac adeiladydd yr hon yw Duw. Trwy ffydd Sara hithau yn amhlantadwy, a dderbyniodd nerth I ymddwynhad, ac wedi amser oedran a esgorodd, o ble gyd ffyddlon y barnodd hi yr hwnna ddawsau. Oherwydd paham hefyd y cenhedlwyd o un, a hwnnw yn gystal â marw, cynifer a ser yn ef mewn lliaws, ac megis y tywod ar lan y môr y sydd yn aneirif. Mewn ffydd y bu farw rhai hyn oll, heb dderbyn yr addewidion, eith ro bell ei gwele twynt, a chredi a chyfarch a chyfaddef mae dieithriaid a pherurinion oeddynt ar y ddeiar. Canis mae rhai sydd yn dwedyd y cyfryw bethau, yn dangos yn eglur ei bod yn ceisio gwlad. Ac yn wir, fe buasent yn meddwl am y wlad honno, o'r hon y deithiad allan, hwy allasent gael amser I ddychwelyd. Eith yr nawr, gwlad well y mae'n hwy yn ei chwennych, hynny ydyw I nefol, o achos paham nid cywilydd gan Dduw ei alw'n Dduw iddynt hwy, o ble gyd fe a baratodd ddinas iddynt. Bendithiad yw y darllen a'r gwrando o'r gair. Amen. Wy'n deall bod y plant yn dweud adnodau ydyn nhw o'r yma? O dyner fab y dydd, mae gennyt bendith urau bach fel yn dy oes dy hun. Diolch yn fawr. Gawn ni ganed emyn 683. Ar yrfa bywyd yn y byd a'i throion enbyd hi, o ddydd I ddydd a ddawodd ef, o leini'r nef I ni. 683.
Dad, ni fod diolch yn i ti am gael troi ata ti y bore yma. Ath geisio di, ath gael di. Par ein bod ni'n rodio trwy ddyffryn y bendith heddiw. Yn canu mawl i ti ac yn clodfori denw. A diolch i ti am dyroddion helaeth yn ein bywydau ni i gyd. Rwy ti bob amser yn arllwys dyroddion i'n calonnen ni hefyd ac yn rhoi i ni'r ysbryd glân. Diolch i ti o dadnefol am rhoi ni arweiniad ysbryd yn ein bywyd yn y byd. Cymaint i wein hangen, yr ydym yn pwyso arna ti yn wastadol ac yn feunyddiol. Ac rwy ti yn wastad a ddfreichiau ar led i'n derbyn a'n croesawu ac i'n cynorthwyo trwy roi nerth i ni yn enw'r Iesu. Diolch i ti o dadnefol am bresenoldeb dwyfol yn ein bywyd bob dydd, a'r presenoldeb hwnnw yn ein codi ni i fynyddoedd traichel ac i weithredoedd eithriadol anghyffredin, ac yn diolch i ti am bob daioni gaiff ei gyflawni trwy ein dwylo ni. Diolch i ti o dadnefol am roi ni ddoniau a'r gallu i wneithu'r pethau yn arbennig iawn gyda'n dwylo, a mynd i leoedd trwy gerdded a theithio. Gwneud pethau droso ti ym mhob man ac ym mhob lle, ble bynnag y byddwn ni yn dy gynrychioli di, yn gyda ti ac yn dy bresenoldeb yn wastadol. Rwy ti yn llond pob lle ac yn bresennol ym mhob man. Diolch i ti am yr adegau arbennig hynny yr ydym ni yn ymwybodol o dy bresenoldeb, yn cyffwrdd a'n calonnau ni ac yn ein codi ni ar ein traed, yn llenwi ein calon ni ar llawenydd dwyfol a'r dedwyddwch nefol. Diolch i ti o dadol nefol am brofiadau arbennig felly sydd yn peri ein bod ni'n cael ein hatgyfnerthu a'n goleuo. A diolch i ti hefyd am y dyddiau tywyll, y dyddiau anodd, y profiadau sydd yn peri ein bod ni'n dioddef ac yn gorfod ymdopi a sefyllfaoedd anodd dros ben sy'n ymddangos yn heriol tu hwnt ac yn amhosibl yn ein golwg ni. Ond rydym ni yn gwybod hefyd bod pob peth yn bosibl yn denw di, ac rydym ni yn troi ata ti yn yr oriau tywyll yn ni hefyd, fel yn y golau ddydd, i ddiolch i ti am y profiadau sydd yn peri ein bod ni'n tyfu ac yn datblygu ac yn aeddfedu. Derbyn ein diolch am holl brofiadau bywyd pa mor anodd bynnag y bont. Diolch i ti hefyd o dadnefol am bawb sydd yn gwasanaethu cymdeithas, pawb sy'n ymdrechu wneud ei gorau, i roi'r gorau, ac i sicrhau bod bywyd yn fendith i bobl, mewn sefyllfaoedd anodd, mewn ysbytau, mewn carcharau, mewn pob math o sefydliadau, lle mae pobl ymroddedig wedi rhoi ei bywyd i ofalu a bendithio am eraill. Bendithio hefyd o dadnefol ein llywodraethwyr a'n gwleidyddion, parau bod hwy hefyd yn gafael mewn gweledigaeth sydd yn gyson a dy ddysgeidiaeth di, yr hyn a ddysgodd yr Iesu ni am gariad brawdol ac am gyfeillgarwch a gweithredoedd da. Rwy ti wedi'n galw ni i gyflawni gweithredoedd da yn ein bywyd bob dydd. Felly gofynnwn i ti o dadnefol am gyffyrddiad dwyfol ar ein bywyd ni, ein galluogi ni i gyflawni'r gweithredoedd ardderchog yma rwy ti yn ein galw iddynt. A diolch i ti, a bod yn bosibl i bob un ohono ni, beth bynnag yw ein cyflwr a'n sefyllfa, a mae'n bosibl i ni bob amser i wneud ewyllus di a gogoneddu denw. Caniata felly arglwydd, y byddwn ni yn y dyddiau nesaf hyn yn ddinasyddion sydd yn cyflawni ewyllus Duw yn y bywyd bob dydd, ac yn y byd anodd hwn sydd yn peri bod cymaint o ddrwg yn digwydd. Wnaed i berio dadnefol ein bod ni yn gwneud cyfiawnder ac yn dweud y gwir, cyfiawnder a gwirionedd yn sylfaen ein bywyd, bywyd o ddaioni, a bywyd sydd yn cyflawni ewyllus Duw, ac yn ein gwneud ni yn debycach i'r Iesu. Rydym ni yn ymgyrchu at y nod o dadnefol, i fod yn debycach iddo ef yn ein bywyd bob dydd.
Agor ein calonnau felly o danifol, i dderbyn y nerth yr wyt ti'n ei roi, i gyflawni'r gweithredoedd arbennig yma yn enw Iesu Grist ac gogoniant i ti. A diolch i ti am y geiriau arbennig yr wyt ti wedi ei roi i ni wrth orsedd gras, a dweud gyda'n... Ar ymunwch eich 185. Brwydra bob dydd, cryfhad y ffydd, Crist yw dynerth i gario'r dydd, mentrad i fyw a chai gan ddiw, goron llawenydd, gwerthfawr yw. 685.
Mae'r testyn yn dod o'r llythyr at yr Hebraeaid, y 12fed bennod, ac adnod 1 i 3. O blegyd hynny, ninnau hefyd, gan fod cymaint cwmwl o dystion wedi ei osod o'n hamgylch, gan roi heibio bob pwys a'r pechod sydd yn barod i'n hamgylchu, trwy amynedd rhedwn yr yrfa a osodwr o'n blaen ni, gan edrych ar Iesu, pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd ni. Yr hwn yn lle'r llawenydd a osodwyd iddo, a ddioddefodd y groes, gan ddiystyru gwaradwydd, ac a eisteddodd ar ddeheulaw gorseddfaint Duw. Ystyriwch gan hynny, yr hwn a ddioddefodd gyfryw, ddywedyd yn ei erbyn gan bechaduriaid, fel na flinwch ac na dymollyngwch yn eich eneidiau. Mae digon o le i gredu mae'r llythyr hwn gael ei ysgrifennu i galwnogi pobl oedd yn dieddol fel ni i golli gafael ar lawenydd yr Efengil, o achos y dioddefaint fi ar Gristnogion. Yr oedd bywyd o dan rifain yn anodd. Yr oedd yn frwydr barhaus i fyw y bywyd diwiol o dan erledigaeth. Dinas faterol ydoedd hi wedi ymgolli mewn pleser ac hunanoldeb. Wedi meddwl, nid anhebyg i'n gwlad a'n hoes ni yn yr 11 ganrif ar 20. Pleser hunanol a materoldeb diben draw. Ac y mae Cristnogion yn digaloni a chilio. Mewn digalonded, mae difaterwch yn amharu ar y bywyd newydd yng Nghrist a gwir grefydd. A bwrw ei bod erioed wedi cael gafael arno, ar y bywyd tragwyddol, ac heb wneud proffes dda, fel rhai bychain newyddeni. Dyma lle mae'r eglwys heddiw yng Nghymru ac yn yr ynysoedd hyn. Dyna un agwedd sy'n dorcalonus i ni. Ond eto, y mae cwmwl o dystion. Nid yw'r sefyllfa byth yn anobeithiol, ac y mae'r dystiolaeth i'r gwirionedd yn parhau. Y mae ffordd i'w dilyn, llwybr yn agor, a gyrfa yw'r rhedeg. Wedi ei gosod o'n blaen gan yr Iesu. Felly rhedwch fel y caffwch afael. Y llwybr yr ydym ni arno heddiw. Yw'r union lwybr, am i bawb ohonom ni ei deithio, fel rhai bychain newyddeni. Chwenwchwch ddidwyll laeth y gair, fel y cynyddoch trwyddo ef. Ie, mai cwbl groes i natur yw y llwybr yn y byd. Ei deithio wnaf a hynny'n dawel yng ngwerthfawr wedd dy wyneb pryd. Wrth godi'r groes ei chyfrin goron, mewn gorthrymderau llawen fyw, ffordd yn union môr ddyrus, i ddinas gyfaneddol yw. Rhaid i ni gyrchu at y nod am gamp i chalalwedigaeth Duw yng Nghrist Iesu. Dyna'r geiriau fel yr wyf yn ei cofio ac yn ei caru, a'i trysori hefyd. Yn y pen draw, dyna'r unig ateb i ni gyd, yn wyneb holl demtasiynau byd, o hunanoldeb a materoldeb, rhaid redeg yr yrfa a osodwyd o'n blaen, ar weithaf yr amgylchiadau i gyd. Y ffordd a ddangoswyd ac a ddewiswyd ac a fwriadwyd ar ein cyfer, yn y byd hwn, yn union fel ag y mae, ac yn wyneb yr holl elyniaeth. Ar weitha'r cwbl, yn llawen mewn gobaith, yn ddioddefgar mewn cystydd, yn dyfalbarhau mewn gweddi. Fel yr Iesu, byddwn yn gorfod wynebu, gwrthwynebiad ag elyniaeth, trwy ei ddilyn ar lwybr ein bywyd yn y byd. Ac onid oes gwrthwynebiad ag elyniaeth, rhaid i ni holi,
a dim ai peidio ar ei lwybr ef, ac yn ei ddilyn yn ffyddlon, a gwneud ei ewyllus. Yn y profiadau anodd hyn, yr ydym yn dod yn debyg iddo. A dyna i uchelgais fawr ein bywyd ni yw dod yn debyg iddo fe, yn debyg i'r Iesu bob dydd. Yn hyn y perffeithiwyd ein cariad ni fel y caffom hyder ddydd y farn, o blegyd megis a gymau e fe yr ydym ninnau hefyd yn y byd hwn. A bydd Duw yn troi'r hyn a ddioddefwn ni yn fendith ac yn fantais. Mewn myrdd o ffyrdd, bydd yn ein galluogi i gynorthwyo eraill sydd yn dioddef mwy, trwy feithrin y ddawn o wrando a chlywed ei poen, ac yn ryfedd iawn i glywed Duw yn well hefyd. A'r sibrydion dwyfol ddaw a'i ddoethineb, i ymateb yn unol a'i ewyllus i boenau'r byd, ac i glwyfau'r enaid ar galon. Y loes y mae bobl yn ei brofi yn y byd. A Duw sy'n rhoi'r geiriau gorau i gysuro'r galon ac i achau'r clwyfau. Yn y iair yn yr ysgrythu'r lan, y mae'r bywyd llawn i ni. A thrwy brofiadau caled bywyd, cawn ein profi. A thrwy brofiadau anodd tyfwn i fod yn debycach i'r Iesu bob dydd. Dyna yw natur ein taith, dod yn debyg i'r Iesu. Y cwestiwn ydyw, a dim yn edrych arno a dod yn debyg iddo? Trwy edrych arno yr ydym ni'n dod yn debyg iddo, a thrwy wrando ei eiriau ac i byddhau iddynt. A yw ei rinweddau yn ymddangos yn ein bywyd ni? Y mae Paul wedi ein rybuddio. Ie, a phawb ar sydd yn ennill isio byw yn ddiwiol yng Nghrist a'r lydyr. Pawb sydd yn ceisio byw yn ddiwiol yng Nghrist Iesu a'r lydyr. A mae eredigaeth yn ran o brofiad bywyd y Cristion yn y byd. Pa ffurf bynnag y bydd hwnna yn ei gymryd. Canis hyn yw ewyllus Duw yng Nghrist Iesu tuag ato chwi. Ac roedd Paul a Silas yn canu yn y carchar. Ac mae'n bosibl i ni hefyd ganu drwy brofiadau anodd bywyd. Hawdd cofio'r geiriau hyn yn enwedig gweddiwch yn ddibaid. Peth arall yw gweithredu hynny. A phwysicach ei cymhwyso i'n bywyd bob dydd. Rhaid i ni fod yn ofalus. Nid geiriau yn unig yw ein gweddiau, ond geiriau a gweithredoedd. Ffydd heb weithredoedd marw yw. Dywedodd Pennar Davies, nid ymarferion defosiynol ar adegau penodedig ac ar batrymau mwy neu lai ffurfiol yw hanfod bywyd gweddigar, ond byw i Dduw a byw gyda Duw, a thrwy hynny byw gyda'n hunan hefyd. Fe all fi fy hunan fod y person anoddaf i fyw gydag e. Rwyf wedi fy ngyrhoeshoelio gyda Christ, a mwyach nid mae fi sydd yn byw, ond Christ sydd yn byw yno fi. A'r bywyd rwyf yn awr yn ei fyw yn y cnawd, ei fyw trwy ffydd rwyf. Ffydd y mab Duw, rhwng am carodd i, ac arhoes ei hun i farw troso fi. Nid yn nhermau amser, oriau a munudau y mae deall yr anogaeth i weddio yn ddibaid. Y mae'n ymddangos fel gorchymyn. Ni chredaf mai hynny oedd y meddwl Paul nac ynghalon Duw ychwaith. Wedi'r cwbl, geiriau ydynt wedi ei hysbrydoli gan Dduw.
a chariad yw Duw. Nid yw y llys Duw byddai ni ddod a phlygu ger bron yr orsedd o blegyd bod deddf, ond yn ei enw a thrwy'r ysbryd glân, yn wir fel plant yn dod, wrth fodd ei calon at y tad nefol ac at Iesu, sydd yn ein caru ni ac wedi rhoi ei hunan trosom ni. O ddod felly yn wirfoddol, yn awyddus a brwdfrydig, yn plygu ger ei fron mewn cariad ac i ddiddod. A byddwn yn ei ddarganfod ef yn y geiriau ac yn y gwaith, yn yr hyn wnawn ni ac yn yr hyn ddwedwn ni. A bydd y geiriau a ddaw dros ein gwefusau ni yn eiriau grasol, yn eiriau cyfoethog, yn eiriau bendithiol. Dyna osgoi'n meddwl am calon, ac mae amser yn gwbl amerthnasol. Nid dyletswydd ydyw, ond bendith. Ac mae ef gyda ni bob amser hyd ddiwedd y byd. Bydd adegau sy'n peri ein bod yn troi at y tad nefol yn feunyddiol, fel yn y bore wedi deffro, a roi mawl a diolch iddo, neu ddiolch am fwyd neu bryd. Nid yr amser yw'r cymhelliad, ond y berthynas a'r achlysur. Cefais brofiad eithriadol beth amser yn ôl, wedi deffro yn y bore, eistedd i fyny a rhestru pethau i ddiolch i Dduw amdani nhw. Un peth ar ôl y llall ar fy mysedd. A dyma fi'n dweud wrth Dduw, rhaid oedd wedi blino fy nghlywed yn dweud diolch i ti. A daeth ateb yn ôl, daw diolch i'r nefoedd fel caniadau i Dduw. Wel, gofynnais wedyn, cofiais. A gofynnais iddo abadfer y cliw yn enw Iesu Grist. A roeddwn newydd gael prawf cliw yn dweud bod angen cymorth arnaf i glywed. Ar ôl y weddi hon, cefais brawf arall. A'r canlyniad ydoedd, does dim angen cymorth i glywed arnoch. Atebodd fy ngweddi. Pan ddychwelodd yn ei gyfyngdra at arglwydd i'w Israel, a'i geisio ef, yna hwyau cawsant ef. Cefais Dduw yn gymorth i'm clyw. Ceisiwch Dduw ac fe ddaw. A gwaredigion yr arglwydd a ddychwelant ac a ddeiant i Sion a chaniadau ac a llawenydd tragwyddol ar ei pen. Goddiweddant lawenydd ac hyfrydwch a chystydd a galar a ffi ymaith. Dywedodd yr Iesu wrthym, byddwch lawen a hyfryd. Perthynas o gariad yw'n perthynas â Duw, ac mae'n berthynas o ddibyniaeth. A medrwn ni ddibynnu yn ddiogel ac yn sicr y bydd Duw yn gofalu amdanom. Hyd yn hyn, rwyf wedi osgoi'r ffactor pwysicaf i'r mater o ddod at Dduw. Y peth cyntaf yw derbyn yr Iesu a'i air. Ac y mae'n dweud, panweddiwch dywedwch ein tad, a'r ysbryd glân yw'r un sy'n ein tywys ato, a pan ddel e fe sef ysbryd y gwirionedd, e fe a'ch tywys chwi i bob gwirionedd. A gweithredu gwirionedd yw gwaith ein bywyd ni. A'r Iesu ydyw'r gwirionedd. Mae fi yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Pe adnabiasech fi, fy nhad hefyd adnabiasech. Llawenydd yw un o nodweddion amlycaf pwysicaf pob Cristion. Ac yn y weddi fawr gyda'r disgyblion yn yr oriwch ystafell,
Un oedd ei syfiadau olaf y doedd, ac yr awr hon yr wyf yn dyfod atat, a'r pethau hyn yr wyf yn ei llefaru yn y byd, fel y caffont fy llawenydd i, yn gyflawn ynddynt ei hunain. A mae amser i ddweud pethau. Ambell beth pwysig iawn. Ddylid ei gadw mewn cof. Rhaid oedd i'r Iesu ddweud y peth hwn wrth y tad nefol, yn ei weddi olaf gyda'r disgyblion yn yr oriwch ystafell. Yr awr dyngedfennol yn y swper olaf. Gweddi fawr yr Iesu cyn y croeshoelio. Ac ar yr awr hon yr wyf yn dyfod atat. A'r pethau hyn yr wyf yn ei llefaru yn y byd, fel y caffont fy llawenydd i, yn gyflawn ynddynt ei hunain. Ac ynom ni hefyd. Amen. Rymyn 724, mai cwbl groes I natur yw fy llwybr yn y byd, ei deithio wnaf a hynny'n dawel, yng ngwerthfawr wedd dy wyneb pryd. Wrth godi'r groes ei chyfrin goron, mewn gorthrymderau llawen fyw, ffordd yn union mordderus I ddinas gyfaneddol yw, 724. Gan I roi'n gofal I Dduw. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod y gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.